Abih bang met wa ayŏng ƀuôn sang khăp ing hăng dah tơlơi yet lĕ ruă ruê grăp hrơi mông grăp hrơi ƀlĕ mthưr kơ ană ƀuôn sang Dega ta hăng tơlơi sem dlăng kơ tơlơi rŭng hăng tơlơi truh leh dơ̆ng hăng tơlơi mdêč mdar ƀing kơnuk kơna Yuan anai. Yua anŭn, hrơi anai jing lơ 1 blan 4 thŭn 2024 anai, mơi kơčưm hăng tơlơi yet lĕ grăp hrơi mông. Anŭn ană ƀuôn sang Dega ta kơsem dlăng lĕ ih hmâo hmư̆, lu mơnuih tơña kơ lĕ bruă tơlơi truh blan 4. Anŭn hrơi anai hmâo tơm brơi, tơm dih kơ ană mơduah hrơi anai kơ mdah đĭ mơh kơ tơlơi truh kơ blan 4 anai. Anŭn lu ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta tơlơi dŏ čang rơmang, leh dơ̆ng hăng tơlơi bruă mă, leh dơ̆ng hiư̆m pă Yuan anai. Anŭn tơlơi ur krao, leh tơlơi prăp met, blan mă mơ̆ng blan 3, mă mơ̆ng blan 2, truh blan 4, blan 3, truh blan 4 anai lĕ jing tơlơi mơi hmâo lĕ leh tơm dih. Ruă ruê kơ lĕ dơ̆ng yua dah lĕ kơčưm anai lĕ. Ƀing Yuan arăng iâu ñu nao pơ anih čar tač rơngiao, dih tŭm ƀing tơpul mă bruă ƀuôn sang Dega ta pô, tơpul tơ ñu nao phái đoàn Yuan iâu ñu lĕ phái đoàn tơ ñu nao. Anŭn phái đoàn ñu nao lĕ tơdah arăng brơi rŭng blan 4 anai lĕ ñu hmâo Yuan pia cơ hội tơ ñu tăm yơh, ñu nao dưm tơlơi soh ană ƀuôn sang Dega ta pô. Yua anŭn tơlơi anai arăng mjưh hĭ kơ tơlơi arăng brơi kơ ană ƀuôn sang, ană ƀuôn sang kiăng ur leh dơ̆ng ƀing čar tač rơngiao ƀu brơi ur ôh, ƀu brơi ngă ôh tơlơi brŭng. Yua hơget? Yua prăp met anăp anai tơ ñu nao. Lơ 22 anai ñu nao pơ anih čar tač rơngiao, ñu tŭm mă bruă ƀing met wa ayŏng ƀuôn sang ta pơ dih. Čar tač rơngiao Washington DC, leh dơ̆ng čar Prăng. Tui kơ hmâo lĕ leh hmâo tlâo tơpul arăng kiăng tơpưp hăng tơña bruă mă leh dơ̆ng mdah brơi kơ tơhiăp đối thoại Yuan anai. Hiư̆m pă ñu jing. Anŭn anai lu mta ƀing Yuan anai lĕ ñu ĕp cơ hội ta mưu kế tơ ñu kram mơneč tơm hơdră. Leh dơ̆ng ñu rai pơ Thái. Tui sem kiăng arăng hmư̆ hiăp tơ ñu, leh păt klĕ, leh dơ̆ng ñu mdah tui bang tơlơi ñu ngă hiam yơh. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh ñu rai pơ Thái anai, tơdah rơngiă hĭ ƀing mơnuih tị nạn ñu tlĕ mă. Leh dơ̆ng hiư̆m pă tơlơi truh ƀơi mơnuih tị nạn, arăng thâo tơ ñu pô. Ƀing Yuan ñu rơdưm akŏ ñu hlâo leh. Anŭn tơlơi lĕ ta ƀuh hmâo lu ayŏng adơi ta, đa ƀuah, đa rŭng, đa huĭ hiư̆m pă. Anŭn tơlơi huĭ anŭn ta tleh mơh, abih bang ta hlơi lĕ ƀu huĭ, huĭ soh ayŏng adơi ƀuôn sang. Samơ̆ lĕ ta lăng hơdră ñu. Ră anai lĕ ñu ngă kơ ta lĕ trường hợp ih soh tơlơi phiăn čar Thái, ñu có quyền ñu mă ih. Mông ñu mă ih pơmă, ñu jao ih mơnuih păt klĕ lŏn čar Việt Nam, ih lĕ jing ƀu djơ̆ mơnuih UN ôh. Tơdah ih mơnuih UN, ih anăm bơngăt kơ tơlơi anŭn, ih anăm huĭ ôh. Yua hơget? Ih hmâo mơnuih UN wai leh. Yua ñu mă ră anai lĕ ñu mă, ñu mă lĕ pô hlơi ñu čang mă đôč, ñu hmâo mă pliă, mă pliă ôh. Tui hăng sơkai Yuan ih ƀuh Yuan tăng Yuan ñu pô. Sơkai Thái Văn Đường hlâo dih, ih lăng tơlơi hrăm ar ñu lĕ ka hmâo đŏk quy chế ôh. Kơnơ̆ng mơnuih ñu iâu mơnuih UN đôč đang tìm kiếm. Sơkai Thái Văn Đường. Anŭn anai ñu tui tlĕ mă, leh ñu mă, tlăm ƀu djơ̆ ñu mă abih lu mơnuih Yuan tơ pơ Thái anai. Samơ̆ sa čô sơkai Thái Văn Đường đôč, ñu tlĕ mă. Yua hơget? Sơkai Thái Văn Đường lĕ ñu hmâo tơlơi soh tơ ñu ñu lĕ, dah tơlơi soh ñu. Leh tơgơ̆t bruă mă amăng anih lŏn čar Việt Nam anai dih ñu thâo abih, yua anŭn ñu mă yơh. Samơ̆ anŭn arăng lên án tơ ñu ră anai anŭn arăng lĕ tơ ñu, arăng tuh tơ ñu mơh, yua dah sơkai Thái Văn Đường lĕ arăng yap mơnuih tìm kiếm quy chế đôč. Pơ mơnuih hmâo quy chế leh, tơdah ñu mă, hiư̆m pă ñu jing lŏn čar ñu. Anŭn ñu tơ. Anŭn kơčưm anăp anai, mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi mơi yet lĕ, ruă ruê kơ tơlơi truh, leh dơ̆ng arăng mă yua kơ tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn mơnuih tị nạn, tơlơi phiăn người dân bản địa, leh hiư̆m pă tơbiă phŭn akha. Kơ tơlơi ană ƀuôn sang phŭn akha ƀu hmâo tơlơi hơdip, leh dơ̆ng hăng tơlơi phi ƀơ̆ng ôh. Anŭn riêng kơ hră tơlơi báo cáo hàng tháng, hàng năm, định kỳ, hmâo ană ƀuôn sang ta pơĭt lu pơmă ƀơi anih djăp văn phòng Quốc hội Mỹ, arăng ƀuh thâo ƀiă kơ tơlơi anai, mdah brơi kiăng tơlah ƀu čar tač rơngiao. Ră anai hmâo 38 boh čar tŭ ơm bĭt kơ mơi hmâo lĕ leh hlâo dih. Leh dơ̆ng kiăng pơkra Yuan mơnuih hăng ană ƀuôn sang ƀuôn hơgŭm leh hăng ta pô ră anai. Yua dah Yuan lĕ ñu thâo ñu dŏ lŏn čar thâo. Ñu khŏm tui gưt pô phŭn pô lŏn. Pơ ñu lĕ ta lĕ ƀu djơ̆ pô phŭn pô lŏn hlơi ñu kiăng dưm. Anŭn yơh. Yua tơ anŭn yơh, ră anai, arăng kơsem lăng, arăng kiăng ñu dưm, arăng anăp anai, arăng iâu tơ ñu nao mă bruă. Anŭn hă anai ñu brơi tăm yơh, ñu huy động an ninh, lĕ là các huyện, các xã, các tỉnh, ñu tơm bruă prŏng prŏng tăm yơh. Tui ta ƀuh anai kơ anih Gia Lai, hlâo dih ñu tơm hlơi. Tơm Ksor Phước, Ksor Nhăm, lĕ Ksor Phước. Leh dơ̆ng ƀing anŭn ñu nao bruă mơkăn ñu tơm, hlơi prŏng dah anai dơ̆ng ñu tơm. Rah lăn lơm. Ƀuh yơh. Anŭn čơkă lơm anŭn yơh, trŭn pơala brơi đại diện ñu tìm kiếm, đĭ ñu kiăng tŭ jum tui hăng ñu pơhiăp, ih hmư̆ kơ mơi mơdah đĭ anŭn đang đĭ mơ̆ng ñu pơhiăp hăng ayŏng adơi ƀôn sang ta tị nạn mơ̆. Plư. Leh ñu kiăng djru Yuan pia tơ̆n tăt tăm yơh, tơlơi prăk, tơlơi sang, tơlơi lŏn ala ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anŭn ñu pơhiăp sĭt mơ̆. Ih ƀuh leh, ayŏng adơi ƀôn sang. Nư hlâo dih thŭn 2016. Ƀing ñu mơ̆ nao, phái đoàn tơ ñu mơ̆ nao, plư ayŏng adơi ƀôn sang Đêga tơlơi hiư̆m pă ñu tuh prăk ƀơi Campuchia. Ñu iâu cưỡng chế hồi hương. Ih ƀuh. Mơ̆ng anŭn, hlâo ñu arăng cưỡng chế hồi hương hiư̆m pă. Ƀing UN tơña mơ̆. Arăng iâu pơƀut pih ƀing mơnuih tị nạn ƀơi Campuchia. Arăng lĕ hiư̆m pă. Ƀing ih kiăng nao pơ Mi mơ̆. Anŭn anai ayŏng adơi ta ƀơi dŏ anih Campuchia anai lĕ. Ƀu kiăng nao pơ Mi ôh. Brơi ƀing ih ngă bruă brơi kơ mơi, brơi kơ mơi hmâo lŏn čar kiă kriê kual hơjăn. Rơnŭk anŭn. Yua anŭn ană ƀôn sang ta ƀu thâo krăn ôh, UN lĕ ñu mă bruă kơ kơđi čar hă, ƀôdah ñu mă bruă ƀơi mơnuih dŏ kơdŏp. Anŭn ayŏng adơi, kơ mơi tơlơi čun, ră ruai brơi ta thâo pơñen, ƀuh klă kơ tơlơi anai. UN lĕ ñu mă bruă kơ mơnuih dŏ kơdŏp. Pơhmutu ñu ih arăng đuaĭ, ih đuaĭ mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, đuaĭ pơ anih UN ñu kơnơ̆ng ñu wai lăng ih, čem pơ ih, leh ñu pia đuaĭ ih mơ̆ng anih anŭn. Pơhơdip ih mơkăn. Bruă kơ UN. Pơ bruă kơ tơlơi kơđi čar lĕ. Ñu văn phòng ñu pha mơ̆. Ƀu djơ̆ văn phòng UN ôh. UN lĕ ñu ruah ih lĕ ƀu djơ̆ mơnuih. Tơlơi arăng ngă bruă hăng tơlơi ñu iâu chính trị, kơ tơlơi lŏn čar, kiăng kra lŏn čar ôh. UN lĕ ih khai ƀơi UN hiư̆m pă, dah ih khai kiăng hồ sơ ih krư̆ yua hơget, krư̆ vì tôn giáo, krư̆ vì nhân quyền anai, krư̆ vì đất đai anai. Arăng kiăng mă kiăng pơdjai, ñu có quyền ñu wai ah. Anŭn ñu iâu UNHCR. Anŭn ñu wai ih. Pơ kơ bruă kơđi čar, văn phòng kăn mơ̆, văn phòng pă văn phòng, pơ čar ngao dih, quốc hội Mỹ dih. Anŭn kơđi čar ih anŭn, arăng tlah kơđi, ñu iâu tòa án La Hay Liên Hợp Quốc, mă bruă pơ anŭn. Anŭn ayŏng adơi ta ƀơi anŭn thŭn 2016 lĕ, anŭn ta čruk lian hĭ, đa ƀu kiăng ôh. Tăp năng lĕ kơ brơi phao kơ mơi, mơi kơ lĕ blah hĭ. UN dưi ngă tơlơi anŭn mơ̆, UN dưi ngă tơlơi anŭn ôh. Anŭn yơh, Việt Nam ñu ƀuh tơlơi anai tăm ñu tuh prăk Campuchia hiư̆m pă. Ñu iâu cưỡng chế hồi hương. Yua Campuchia lĕ ñu ƀu djơ̆ dưi pơ Thái anai ôh, Campuchia ñu hmâo trại tị nạn. Anai yơh. Anŭn yơh, ñu nao mă, sĕ arăng mă, nao mă mơ̆ng sang tui mă ayŏng adơi ta pơ Thái anai lĕ 2008 anŭn. Pap ñu 2018. Ñu krư̆ trại ADC, trại Sihanouk. Anŭn ayŏng adơi. Tơ anŭn ñu mă, tơ anŭn ñu hmâo trại. Ta dŏ ƀut tơ tui dŏ gah khu sang krư̆ anŭn, khu sang krư̆ ta lĕ gah dih ñu mă 2008 anŭn, 2018 anŭn. Sĕ tơ anŭn. Ñu mă čăp, ta mă čăp krư̆ tă mơ̆ng dêh ta pia kơ lĕ Việt Nam tăm ñu ngă. Mơ̆ng blung ñu nao lĕ, ñu nao hiư̆m pă, ñu nao lĕ, ñu tơña kiăng hồi hương, kiăng kơ lĕ kơ̆t, kiăng nao plơi pla ta kơƀah. Sai huă ñăm ƀơ̆ng anai, sang dŏ, ñu pơkra brơi, ĕp brơi ñu lĕ. Samơ̆ ƀu hmâo ôh, ƀah ñu hiăp đôč mơ̆n wă. Kăp mơi ră anai lĕ, ih ƀuh lu laih mơ̆ng glĕ hồi hương mơ̆ng Campuchia laih, arăng pia kơ lĕ pơsat đuaĭ pơ Thái ƀu hmâo ôh lah. Mơ̆ng blung ih glĕ lĕ ñu brơi ih 15 ký braih. 15 ký braih. Laih dơ̆ng prăk tơm trăm đôč. Lĕ ih dŏ mơ̆ng hrơi anai yơh ñu brơi kơ ih. Tơgŭ hrơi dŏ ƀuh ôh lah. Lŏn ih dŏ rơngiă lŏn ih ñu kăn brơi lơi. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, anăm tlut hlung kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ôh. Yua lu ayŏng adơi ƀôn sang ta đuaĭ pơ Thái anŭn, đuaĭ mơ̆ng đa dŏ mơ̆ng Campuchia đa 3 thŭn, đa 4 thŭn yơh. Đuaĭ pơ anai. Hlơi ký, ƀing dŏ Campuchia hlơi ký lĕ arăng pia pơ Mi. Hlơi ƀu ký lĕ dŏ ƀơi anŭn arăng cưỡng chế hồi hương pia kơ lĕ. Ta chịu ih jing, anai yơh. Anŭn ayŏng adơi ta ƀôn sang ta anai ƀu tlut hlung tơ ñu ôh. Pơ ƀing glĕ anŭn hrơi răm brơi răm dih lĕ ta ƀuh hiư̆m pă ƀing glĕ anŭn, ƀing gơ̆ sui lĕ ƀing ñu rai ƀu thâo krăn kơ bruă kơđi čar ôh tơ gơ̆. Samơ̆ hlâo tơ ñu ăt tơnap mơ̆n. Đa lĕ hồ sơ wơ̆t glĕ anai. Pơ đa lĕ kiăng glĕ đa, mơ̆ arăng lĕ anai glĕ mơak glĕ yơh. Hmâo dua tlâo čô tơ kơ hmư̆ ka thâo klă ôh. Ka năm chính xác ôh, čô kơ thâo anăn pô ră anai dua čô ñu klĕ. Klĕ yua ong mă mơ̆ng rah lian lăm rê anŭn. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai Jrai New Free kơ bơni ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing ih sem dlăng, hmâo mơnit mông, mơ̆ng dah tơlơi jơt lĕ Jrai New grăp hrơi mông ană ƀuôn sang. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.